Дыууын фыццӕгӕм мартъи у поэзийы ӕппӕтадӕмон бон. Бӕрӕг ӕй кӕнынц Ирыстоны дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ирон поэттӕ стыр ӕвӕрӕн бахастой поэзийы рӕзтмӕ. Нӕ сӕр сӕ бӕрзӕндты хӕссӕм. Уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ ӕрыгон ирон фӕсивӕд дӕр поэзийы ныфсджын къахдзӕфтӕ кӕнынц. Уымӕн ӕвдисӕн у не сфӕлдыстадон къорды ӕрмӕг. Поэзийы фӕрцы фӕндаг ссарӕн ис алы адӕймаджы зӕрдӕмӕ дӕр. Афтӕ хъуыды кӕны суинаг поэт Беслӕны цыппӕрӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Бестауты Аланӕ дӕр. Ахуырмӕ у тынг зӕрдӕргъӕвд, уымӕй уӕлдай ма фӕндзӕм къласмӕ цӕугӕ йе мгар Бигъаты Сӕрмӕтимӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдыдтой. Чи раздӕрӕй сӕ скъӕфтой сӕ уарзон ахуыргӕнӕг Сидахъаты Кларӕмӕ. Кӕд-иу сын иттӕг хорз нӕ рауадысты, уӕддӕр-иу сӕ ахуыргӕнӕг раппӕлыд ӕмӕ-иу сын се мдзӕвгӕты рӕнхъытӕ барӕсугъд кодта. Ирон. Куы фехъусын нӕртон цагъды не зӕлтӕ, Куы фехъусын нӕртон лӕджы сидт ыс, Уӕд акалы мӕ ирд зӕрдӕ тӕмӕнтӕ, Уӕд бацӕуы мӕ рухс зӕрдӕйы ныфс. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Аланӕйӕн йӕ фӕлтӕрддзинад рӕзыд, рӕнхъытӕ аивӕй-аивдӕр кодтой, райдыдта алыхуызон поэзиимӕ баст изӕрты архайын. Уый фӕстӕ та Кларӕйы ӕххуысӕй йӕ ныфс бахаста районы ӕмӕ республикон аив дзырды дӕсныты конкурсы бацархайынмӕ, арӕх-иу ссис уӕлахиздзау. Фӕндзӕм къласы хӕрзчысыл чызг уыди, хуымӕтӕг скъоладзау иннӕты хсӕн. Сывӕллон цыфӕнды курдиат ӕм куы уа, уӕддӕр ын уыцы курдиат байгом кӕнын хъӕуы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ бирӕ рӕстӕг рацыд. Аланӕ дарддӕр дӕр аив дзырды дӕсныты конкурсы архайы, патриотизмы базыртыл размӕ тырны. Ныридӕгӕн ӕрыгон чызг ныффыста ӕмдзӕвгӕтӕ дыууӕ ӕмбырдгонды бӕрц, мыхуыргонд дӕр ын ӕрцыдысты. Уыимӕ ма йын йе мдзӕвгӕты тексты бындурыл рацыдис дыууӕ зарӕджы, Хуытыгаты Маринӕйы фыды кад ӕмӕ Тасоты Игоры зарӕг Горянки, зӕгъгӕ. Уый йын уӕлдай ӕхсызгондзинад хӕссы, дӕтты йын ныфс размӕ тырнынӕн. Фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ чи уыдысты, уыдон уыдысты сӕ мӕ бон куы ркӕсын, уӕд мӕхи бафӕрсын, ай цытӕ фӕфыстай, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕд мын мӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Сидахъаты Кларӕ уый сӕм ӕркасти. Ӕмӕ уый загъта, зӕгъгӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц ӕмӕ фысс, афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр уыдон ныфсы ныхӕстӕ фесты ӕмӕ райдыдтон фыссын. Райдыдтон фыссын ӕмӕ йӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди-иу алыхуызон конкурстӕ, поэзийы конкурстӕ, ирон аив дзырды дӕсныйы конкурстӕ ӕмӕ куыд мӕ бон уыди, афтӕ архайдтон. Аланы ныртӕккӕ ис дӕсӕм къласы, цӕстыфӕныкъуылдмӕ суыдзӕн абитуриент. Уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕнды йӕ цард ирон ӕвзагимӕ сбӕттын. Йӕ размӕ сӕвӕрдта хӕс, фидӕны ирон филологимӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын ӕмӕ ирон ӕвзагыл Аланӕйы хуызӕн иузӕрдион чи у, уыдонимӕ йӕ мадӕлон ӕвзагы рӕзтыл бакусын. Ныр та уал йӕхи цӕттӕ кӕны конкурс Амыраны рухсмӕ. Зӕрдӕ дарӕм, уӕлахиздзау та кӕй суыдзӕн, ууыл. Ӕгомыг сты хӕхтӕ. Зарын нӕ зонынц. Дзурын нӕ зонынц. Ӕрмӕст ӕнусты дӕргъы хъусынц. 1999 азы ЮНЕСКО-йы генералон конференцийы дыууын фыццӕгӕм мартъи снысан кодтой поэзийы ӕппӕтадӕмон бон. Ацы мадзалы фӕрцы ЮНЕСКО-йы минӕвӕртты фӕнды поэзийы рӕзтыл бакусын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыстгонд ӕмӕ зындгонд поэт алчи не свӕййы, фӕлӕ ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын чи нӕ фӕлвӕрдта, йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ аив рӕнхъытӕй фыссӕнгарзы руаджы гӕххӕтты сыфыл чи нӕ снывӕзта. Ацы уалдзыгон бӕрӕгбон ӕнӕмӕнг бӕрӕг кӕнынц Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты ирон филологийы факультеты. Ам цы чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ ахуыр кӕнынц, уыдонӕн сӕ зӕрдӕтӕм хӕстӕг сты литературӕйы фӕзындтӕ иууылдӕр, фӕлӕ сын поэзи уӕлдай удӕнцой хӕссы. Хуыцауӕн табу, ӕгайтдӕр ма поэзийӕн дӕр йӕ бӕрӕгбон цӕры. Уалдзӕджы къӕсӕрылӕй кӕй скодтой, уый та мӕнмӕ гӕсгӕ у бынтон хорз, уымӕн ӕмӕ уалдзӕг поэтӕн у йӕ фыццаг уӕлмонцгӕнӕг ӕмӕ уыцы хъуыддаг диссаджы хорз у. Кӕд ирон адӕм поэзийы боныл ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон нымайынц, уӕддӕр абон дӕр поэзиуарзджытӕн у рӕсугъд бӕрӕгбон. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.